Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene kumuli nthawi ino ndi nthawi imene amalawi tifuna tidziwisane zochita pamene tikupita ku chisankho chimenechi pa 16 September 2025 matsiku aninga masiku akufupikira angakhale ena akuyesa kupanga maplani obera koma zonsezo sikuti zikutheka chaka chake chino ngati zisankho zimaberedwa mbuyomu zimaberedwa chifukwa chonena kuti anyamata ali mpopo nyamata wa Bakiri TV kuna alibe koma panopa palibe chisankho chimene chizabere kaboma ilili lizalowa kuzakhalaso mpikisano tikunena kuti zaka izizi new generation iyi tionesesa kuti zachinyengo ife tizigwirise ntchito olo a anti-corruption bureau azilephera iwowo kuweruza milandu ife milandu yathu tiziweruzira pano aliyesa aziziwa kuti wakuta kupanga zakuti wakuta kupanga zakuti amalawi itu ndine ndi ngongole yanu ya Maikaliati sikuti ndaiwala ndine ndi ngongole yanu ya Maikaliati imene amapanga maplani awo ofuna kuti azapha anthu onena kutiso ndapezaso audio inaso Amaikaliati omwewo anapitanso kwa Sing'anga wina kulimbuli akuti cholinga amuphe Peter Mutharika Amaikaliati omwewo mayi wokhwima nkhope chifukwa chokhulupirira mankhwala. Ziko lino ndilani musamange mantha asakopseza ni munthu sobera chisankho wina asaelekeze anda mbama yovuta asaelekeze makoti alipo apolisi alipo aame alipo maphunzitsi alipo ino ndine tizikopemphera Mulungu kumwamba kuti alowe mitima mwathu oyang'anira chisankho mamonitors kuti satana asagwire chifukwa akapanga audio mazi mukantendere chopakali pano amalawi akudziwa amene sakumufuna iwo akudziwa amene simukumufuna simuziwa ndifuna ndifunseso amene simumufunayo simuziwa. Ndipo sitikufuna kukakamizidwa Malawi wina aliyense akhale ndi ufulu wokaponya voti kukasankha munthu amene iyeyo akumufuna kuchoka kumtima kwake pasapezeke chipani kukakamiza chimene amalawi akuchifuna akuchidziwa kale ndipo anachipanga kale mkati mwa mitima mwawo siku limene malemu Klaus Chilima anamwalira anthu anapanga kale chisankho kunena kuti awa sitikuyenda nawo choncho amalawi chigawo chakum'mawa kuno ndabwera ndi malangizo apita kumagawo osiyanasiyana choyambirira ulangizo wanga ndikufuna upite kuzipani zonse zimene zili zotsutsa boma zokhazo zimene zikufuna kutumikira amalawi utenga wanga upite kwa chipani cha DPP mukuona mmene palili pa ground anthu akukukondani anthu akufunisisa mutalamulira dzikoli utenga wanga ndokuti wonesesani kuti mamonita anu onse anthu amene mukuapasa ntchito yonena kuti akayang'anire chisankho mwapasa zoyenerera kusapezeke monitor akupita kumeneko alibe telefoni mugulireni telefoni kapena mubwereke telefoni imene akagwirisire ntchito chifukwa chimene tikufuna ife ali mpopo tikufuna china chilichonse chibwere pa mbalambanda amene akupanga zobera kuderako mamonita aja azipereka maripoti kupyolera pa mafoni yawo ndipo tikupempheni a DPP mamonita anu mwakonzere zokudya zimene iwowo azikadya
pamalo pamene pali box ya ballot papers. Monitor wina aliyense wa DPP sakuyenera kukachoka pamalo. No one footstep. Tikufuna tuone kuti anthuwa akabelera kuti chifukwa malo amene akufunika chisankhowa ndi pamene tikuponya mavoti. Pamene tikuponya mavoti kumene kukupita mavoti athuku kulibe ntchito Amalawi, koma apa tikuponyera mavoti pa ndi pamene pali pofunika, chifukwa tikaponya powerengera ndi pamenepa zimene titi tizipeze apa ndi zimene zili zoona zenizeni. Olo zizitengedwa zizikayikidwa kani akuti machines mathematiki amene akunamizira kuti azagwira ntchito. Sizikakhala zoona zenizeni ndi izi. Taponya tamaliza tawerenga. ADPP apeza bwanji 4, AMCP apeza bwanji 7, APP apeza bwanji 8, achipani chanji apeza mwakuti 2. Izi ndezoona zenizeni. Zimene zizikabwera ku mashini ndi zaboza. So zoona zenizeni ndi izi. Tikukaponya apazi. Choncho inu ADPP onesani mamonita anu mwalipira, mwapase ndrama ali ndi chokudya ndipo pasakachoki pamalopa. Chimozimozi APP musakalole monita wanu kuchoka pamalopa kuti andufuna ndikamwa madzi, atengereni mabotolo amadzi. Inu azipani zotsutsa mukuyenereka kupanga mgwirizano. Madzi anu akhale madzi anu, musalole kumwa madzi a MCP. Musalole kudya chokudya chimene wa MCP, monita wa MCP, chokudya chimene akudya inunso ndikudya akukugayirani. Chifukwa chonena kuti monitayo mukumudziwa ndi mwana wa Aujeni. Siku limeneli zoziwana tizichose tizike uko. Ndi siku limene tikufuna tipulumuse mtundu wa Malawi. Choncho APP alipireni anthu anu, apaseni chokudya chanu chokwanira, apaseni madzi okwanira. Kamufuna mwasungunulire masobo, kamungu agulira ma Coca-Cola, apaseni. Monita wa chipani chotsutsa asapite kumakapempha chokudya. Kamwaitana mwapasiratu ndrama akazigulire okha zokudya, apange zimenezo. Koma chimene tikufuna ife ndikukateteza voti ya Amalawi. Chifukwa kuzipani zotsutsa kulizipani ziwiri zimenezi. Kuzipani zotsutsa kulizipani ziwiri. PP ndi DPP. Ena kuzonota ananga afford mesa ili mu DPP. Amweni fumbo wa mesa ali mu DPP. Ambewewe mesa ali mu DPP. Amai Joyce Banda ndi gulu lawo. Ngamere akusonyeza kunena kuti akuenda nda Malawi. Zipani zinazi zapita ku MCP. Ndeti zitenga bwanji kuti zili kunja kwa boma. Zina ali kunja kwa boma koma zaziyeneresa kukhala mkati mwa boma. Ndeti zisiye ziziyenerese kukhala mkati mwa boma. Choncho ndifuna ndipemphe zipani zonse zotsutsa musalole kutumiza mamonita anu opanda chokudya. Ndipo ndifuna ndipemphe zipani zonse zotsutsa mukhale ndi achitetezo okwanira, achitetezo abwino. Ndizomvesa chisoni kunena kuti ADPP akasankha komishona aboma akunkana,
a DPP akasankha commission aboma kunkana, a DPP anasankha commissioner wina wakanidwaso. Kodi ino aboma mukufuna chipani cha DPP chipita ku chisankho opanda commissioner? Zinamba zachitika kuti zimenezo. Inuyo IMCP mwakhala mukupanga nawo mpikisano, munamba mwakanizidwa kunena kuti commission wanu sakulolezedwa. Izi ndi zimene zikusonyeza umbuli, uchisiru, chifukwa mwalitenga dziko ngati lanu, mukuchitenga china chilichonse chili mdziko la Malawi ngati cha Malawi Congress Party. Mukulitenga boma la Blantyre ngati la Malawi Congress Party, mukulitenga boma la Mulanje ngati la Malawi Congress Party, mukutenga boma la Nzimba ngati boma la Malawi Congress Party, mukutenga boma la Kota ngati kudambwe. China chilichonse chili mdziko la Malawi mukungotenga ngati paliponse ndi padambwe, mukhoza kumaika malamulo anu. Choncho Amalawi pamene tikuthandiza naso ndi mamonitors iwo, ife aini aka amene taponya voti ndofunika tikaiteteze voti yathuyo. Kuiteteza kwake ndikotani? Amanena kuti pantunda wokwana 3 meters, 5 meters, 10 meters, 20 meters ndikumene anthu mukakhale. Tikaonesese tikaiponya voti yathu, tikaiteteze. Tikalolere kukhala pa mtunda wa 10 meters umene lamulo likunena, osati chipani cha MCP chikunena. Tikakhalebe pomwepo tikateteza voti yathu, chifukwa MCP yapanga magulu a anthu kuti akatume azikasokoneza anthu amene ali kuwerengera kuja, cholinga akapeze mwayi wosinthisa ma ballot papers. Tikakhala kumeneko kuti tikatetezeso ma monitors aja. Magule wamkulu amene afuna kuatulusa mmadambwe osiyana amene aika mweri ya 12, amene aika munjesi, amene aika kusika mpani mpaka kukaika kodambwe la gule wamkulu koma MCP ni madolo. Apolisi onse amene akuchokera chigawo chakumwera akugwira ntchito pasika mpani kulilongwe, palibe ndi mmodzi yemwe amene watengedwa kupita kukayang'anira chisankho. President wa dziko amanena zona kuti tikazalowa pampando ineyo sindizalola zosankhana mitundu. Chimenecho ndikusankhana chani? Chimenecho ndikusankhana chani a president? Muntumizire chakwera audio. Chimenecho ndi chani? Wa polisi wina aliyense wa pasi company amene akuchokera chigawo chakumwera sana atengedwe kuti akayang'anire nawo chisankho. Limenelo chisankho. Limenelo chisankho. Ndeti na Malawi tikateteze voti yathu pamtunda wovomerezeka, anthu tikakhale uko chete osapanga phokoso. Tikadikirire kumadera kwathuko, tikadikirire kuti kodi awa osokonezawo atulukire pati. Tikaona anthu osokoneza atulukira, ife tikateteze voti yathu. Tisakalole anthu ena akabwera ndi ma ballot paper. M'masukulu mwathu pali malumu amene mmasungidwa masache, ena amasungamo makope, ena amasungamo chani. Skulu ina iliyonse ili ndi ka storeroom. Muka storeroom mmenemo akonza kuti akasekeremo munthu, cholinga akakatuza kuti tiyeni ku lunch, munthu amene uja amutuluse ndi bokosi ya ballot paper ochonga akasinthanise amusekereso mmene muja. Inu muzoona ngati zimene mwaponya ndi zimenezo. Ndiye pa skulupo tionesese kunena kuti m'mastoreroom mose musakapezeke kuti muli munthu. Ambiri amene akupita
yang'anira chisankho si apolisi amene mukuwadziwa ino amene amapanga renti ku nyumba kwanu. Muzandichitira umboni siku la chisankho apolisi amene inuyo mukuwadziwa ogwira ntchito ku polisi ambiri muzapeza zonoti sakupita kukayang'anira chisankho. MCP yatenga anyamata amene anapitisa ku mtakataka akwansundwe akudowa madera osiyanasiyana a Central Region kuti ndi amene akuyang'anira chisankhochi apasa ma uniform a Malawi Army ndikuapangira ma ID a Malawi Army ndikuapasa ma uniform a polisi ndikuapangira ma ID a polisi anthu azikaoneka ngati ndi a polisi enieni. A polisi ambiri enieni samene akukayang'anira chisankho. Ndi chifukwa chake kuti tikateteze voti yathu ndipo inu mamonita musakaope kupanga ripoti china chilichonse chimene chikukachitika tsiku limeneli. Tafika pamalo oponyera voti yathu. Tisalolere munthu wina aliyense kutikakamiza kuti chongani apa. Tisakalole wina wake akakangoyerekeza kunena kuti chongani apa. Nthawi yomweyo mukakuwe kuti akundikakamiza kuno mukakuwe. Tufuna anthu agwidwe ulendo uno. Musakalole munthu kukuwuzani kuti voterani apa. Munyamuke mukalowe mukanyumba kuja mukhale monoka. Mukakafika mmene muja pali zizindikiro za anthu osiyanasiyana. Pitani pa chizindikiro cha munthu amene inu mukumfuna. Mwachisanzo mukumfuna Peter Mutharika pali chizindikiro cha chimanga. Nde mukapita pa chizindikiro cha chimangapo muona nkhope ya Peter Mutharika kuzanja lanu la manjaku kuli boksi limene mulibekena kalikonse. Wonesesani kunena kuti muchonge mu boksi muja muchonge ndipo muonesese chochonga chanu chisapitirire kunja kwa box. Muchonge mkati momwemo. Olo mutachonga kakang'ono kuti kasapitirire mu boximo palibe vuto, koma kaonese kunena kuti mwachonga. Musatete iyai, muchonge. Olo patakhala kuti President Lazarus Chakwera wakupwetekesani mtima pasaka zonsezi, musakapite ndikukamukwacha Lazarusyo ndikukachonga Peter. Voti yanu sikawerengedwa. Chimene chikungofunika chongacho mkwiyo wanu pa Lazarus Chakwera upite pa kuchonga mboksi ya Peter Mutharikayo. Musakachonge pa nkhope ya Peter Mutharika. Musakachonge pamene pali chizindikiro cha chimanga. Chongani mukabokosi, muchonge mukabokosi. Mungopanga chongi simutha kulemba kugwira bopeni mudinde ndi chala muli inki. Muonesese inki yanuyo ili mkati mwa boksi isapitirire boksi yo. Ndi chimodzimodzi mwakonda Mai Joyce Banda. Chizindikiro chao ndiloko, nkhope yao mmaiona amachena atubaja mavala chi African. Mukaboksiko mmenemo ndi mmeneso muti muchonge inu mkatimo. Osati mukachoke nkhope ya Mai Joyce Banda kapena loko uyu. Ayi. Olo mutamva mumtima mwanu kupwetekedwa ndi zimene wapanga Lazarus Chakwera. Pangani zokhazo zimene zikufunika kuti mumchose Lazarus Chakwera. Chimodzimodzi kuzipani zinazo ngati mwazikonda mukapangaso chimodzimodzi. MCP yaononga ndrama yokwana 35 billion chifukwa chokufuna kubera chisankho. 35 billion aitanisa expert waku Cameroon wina akutiso woziwa IT. MP wa Kasungu kumene kukuimira Alex Major. MP ameneyo ndamene anatuma anyamata kuti akauche greda imene Alex Major amagwirisa ntchito kuti akonze msewu wakudera kumene iye akuimira ngati independent. Choncho
MP amene anachuma achinyamata ake kuti akauche gredala. Choncho zimene zachitika ku Kasongo, MP wa MCP nda amene anatuma achinyamata kuti akauche gredala imene amagwirisa ntchito Alex Major. Limpopo ndi Comrade Tajo. Choncho Amalawi tikakaponya voti yathu ndikuti tisakatalikire, tikakhale tikateteze mamonita athu chifukwa chonena kuti kwapangidwa ziwembu zosiyana zofuna kuti mamonita athu akachitiridwe chipongwe. Choncho Amalawi tikuyeneka kukateteza voti yathu. Chigawo cha kumama kuno munali ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, ndipo programu imeneyi akutipasira ndi ma MP awa ndi amene akutipasira kumadera kumene kukuti tikavotere mwanzeru ku Chikwawa Central tikavotere Asalim Bagas amenewa ndi amene apanga sponsor program ya kumama kuno, ndipo kunsanje lalanje tikavotere Gladys Ganda, komanso kuchirazulo Nguludi tikavotere Mwai Lance Mbewe mwana wa Mudzi, ndipo kumango Central tikavotere Victoria Kingston, komanso kuzomba Likangala tikavotere Abigail Bongwe. Uko kutyolo Mangunda kumeneku tisakayiwale kuvotera Hastings Kajomba, ndipo kumangochi Malombe kuli Ive Sunday, komanso kukalonga Lupembe kula Frank Mwene Fombo, kulumpi West kuli Amolis Muntali, ndipo kulumpi East tikavotere aja Akamlepo Kalua, ndipo kulilongwe Zenza tikavotere Emmanuel Temba Chako, kuluchenza akuli kumene kukuti kwavuta ati kumene kututu kulichenza kuti kwavuta ati kulichenza ati kwavuta. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa tiyeni tikavotere Anoa Chimpeni amene wandikunkhatabe, ndipo ku Kasongo West kumeneku tikavotere Alex Major amene wocheredwa greda akuti chifukwa chonoti basi wangu ganiza Alex Major zonoti ine za MCPs kuli bwino ndingozisiya, ngakhale ndabadwira momuno, ngakhale ndakulira momuno, kuli bwino ndingozisiya anthu ake opanda ulemu. Limpopo ndi Comrade Tajo. Zinagambo zinalengo zinthu zina tizinena pano ati mnyamata uyu Saulos Klaus Chilima ndi mnyamata amene vamugwiritsa ntchito kapena tende kuti alephera kumugwiritsa ntchito moyenera. Sinagamba pagulu komanso ndakamba ngakhale mnyumba ya malamulo. Chifukwa zimene tikupanganazi nzakuti pankhani ya zachumazi Saulos yoti mugwiritse ntchito nango kambatu ngati Saulos ngasine ndine Lazaro pali vuto ngati agwire ntchito yakuti izi tili kumalonjeza Malawi izi zitheke. Tikatero pa Limpopo munali ndine Comrade Ntanyiwa ndikhala ndikubweranso chigawo china kuti tibwere ndi nkhanga zaona. Paja ndinakuwuzani kunena kuti pali gulu limene likutchedwa Akazembe limene a President Lazarus Chakwera alikhazikisa chigawo chigawo cha pakati. Kodi Akazembe amenewo ntchito yawo ndiyotani? Tibwera Malawi kuti tizakuwuzeni. Ndifuneni mama wabwino pa Limpopo FM munali ndine wanu yomwe uja Comrade Ntanyiwa.